andizungalibaliseli ke le. Story time, good people, story time. Andibethanga story time kuphela ngoku, mamela ke. Naniphi ndibethwa ngumntu, ndibethwe phofu ngumntu endingamazi, phofu ndibethwa ngabantu endingabazi, I will say. Okay. Long time ago, man, I don't know whether it's 2019 okanye it's what, nge-31st, naphantsi ungawuboni u-2020, naphantsi ungawuboni. Ebona mos laa nto ubana ngaba, okay, sibancinci, we only drink in December, that was happened. Mamela ke, siyahamba siyosela mos from there. Sithenga i-Russian beer. I-Russian beer ngalapha xesha yayisela gqithi i-Russian beer. Sithenga 1 litre bras, 1 litre we-Russian beer. Sawumunca u-Russian beer mani ngalapha emini, sawumunca u-Russian beer, sawumunca. Uyayiqonda ngoku ubana ngabo sibaninzi mosapha, but ke ngoku abanye abantu basowuhlamba, abanye basowuthini. Abe ndiziminxa ke ngoku mna ngu-Russian beer. Andimhle yintoni, Nxibe amoring sakhumbula Shumaye, hey. So I bought uShumaye shirt mna in 2019, second eminyaka igqithile, yabo. So unalamsile uShumaye shirt, ndinxibe ibhrukhwe ebomvu, ndinxibe iteki emnyama, good people. Ndibethe isikwere, kudala ke ndazinxiba isikwere, andiqali ngoku. Sitsha ke isikwere sam, noba sasinamalanga ndisithenge nge-17, ndiyosinxiba nge-31 kaDisemba. Ndimhle ndibethe in red and white, ndiyi-Valentine. Okay, ndahamba ke ndanxila kuqala ke mna, sahamba. Kwamamkhulu kunokwenziwa utywala, ndarhabula nemiqombothi phayana, ndathatha neebhiya phayana, ndahamba ndaya kubangani bam. Hayi ke sahamba nyhani siya etywaleni, sasela. Kwakhona into ethi makiyiwe etawuni mani, kuvuka ngebhiya mos nyhani, saphuma sahamba sotshona etawuni, sawuthenga utywala phayana, saphinde sabuya. And then sibuye mos apha nge-2:12, xa sifika nje ethaveni, ikhona ithaveni yaseKasi ekuthiwa Emabheleni, shout out to Emabheleni. Masifike ke ngoku phayana Emabheleni sangena, nyhani safike santo phayana, sasela. From there wakhala ii-crickets, mna sendinqile ndiyipapa ngoku. And then after kukhale ii-crickets, andikhumbuli ke ngoku into yobana ngaba what happened afterwards, because kukhale ikhrikethi, and then andisakhumbuli into yobana ngaba kwenzeke ntoni, kwathini, andisakhumbuli. Bathi ke ngoku abantu abandibaliselayo, because ndandilimele mani, bathi ke ngoku wena wawunxile kakhulu, sathi siyokulalisa. Uyabona? Sathi siyokulalisa because ndandinescratch mos apha. Uyabona isitubu sichophile mos, ndingathi wakhaltyuletha iziteni eziyi-4, ii-blocks ezizinkulu. So uvele ume phayana, ungagugi, uvele nje usijule, ndiyobetheka ngebunzi phantsi, yabo. Bathi masihambe somlalisa, ndandikrwelekile, bathi ndandisopha ke ngoku apho. Then ke ngoku bandikhapha, yabona. So lo mntu undikhaphayo yena undikhapha silapha mos elayitini, xa singena ebumnyameni ushiye isikhiya phi kumntu ophaya ngaphakathi. So uthi mandimlinde uyolanda isikhiya. Mna andamlinda, ndantafula, ndangena apha ebumnyameni, yabo. Kulapho ke ngoku nje mandingena apha ebumnyameni, mhlawumbi ke ngoku aba bantu bebefuna ukundibetha badibene nam kule ndawo emnyama, yabo. Yeyi, andazi kwenzeka ntoni. Kuthiwa ke ngoku bandibetha abantu bebendibetha. Ingathi ke ngoku ndakhala, kuvuka ke ngoku abantu abalapha kule mizi elapha ecaleni kwendlela. Xa bekroba ingathi ndibaleke ndiyongena edratini, yabona idrati mos yile micu eso. So ndibaleke ndangena phaa ngaphakathi, ndowulala ngaphakathi kulaa mzi eyadini. Then aba bantu bebendibetha, xa kusithiwa hey nenza ntoni, then babaleka. Nyhani abantu xa befika kube ndilayitwa ngoku, mani ingathi ngusong senjolwana, wathi kwenzeke ntoni. Ndibokoboko ke ngoku mna, ndiyophaa. Fondini abantu bandikhulule ibhanti apha kum esinqeni, ibhanti lefele, bandibetha ngalo. Yabona ngoku njengoba ndimhlophe, ndibhalekile libhanti mani ezingalweni, emqolo apha, isheti irakaraka, ibhrukhwe irakaraka, andinasihlangu, andisazi noba siphi, andinakawusi, andiyazi noba yiphi. Caba bandikhulule ke ngendlela abandikhulule ngayo. Luckily
Umnqwazi isikwere sasithathiwe ngulo mntu bendikhaba unxelelwe ngaselo mnqwazi wawuthatha nyhani wawuthwala kuye, uyabona. So mna ndisendizihamba nje ngempahla, andinafowuni ngapha kum, andinanto ndingaziphethanga. Xa ke buya yena uyandilaqaza, uyandijonga, uphinda ethaveni uyandijonga. Kulaa moment endijonga phaa ngaphakathi mna ndiphinde bethwa ngapha, yabo. Xa ke sithi makandijonge apha endleleni ubona abantu bequngene, nxa ke sondela ndim iyandithatha. Umlomo lo ngaphezulu udumbe ungaka. Apha kule ndawo le idumbe ndingaka, ndibonakala noba ndim. Ndathi uma ndizijonge esipilini ndazihleka. Okay, nyhani banigoduse ndihambe ndiyolala. Xa ndivuka ekuseni bafethu, ndivuka ekuseni, hayi mani utheni umzimba wam wandikindiki. Xa ndisijonga ndirakaraka, impahla mani ndikrazukrazu. Yho, xa ndisithi ziphi izihlangu ndivusa lo mntu olapha ecaleni kwam, ye wena ziphi izihlangu, uphambene uligeza, sakwana sondithethisa mani ntoni, yintoni ngoku ubunxila inonsense apha, undihlanzele undigabhele. Yebo ndim mani kwenzeka ntoni apha, bangona bendibalisele uba kwenzeke le nale. Ndiyagoduka ngoku ndihamba ngeenyawo ndinare ntontoni, ndidumbe ubuso ndingakanani. Ndafika ekhaya ndalala, umama akandiboni. Xa kazondibona, hayi utheni, 1 January 2020 ndibokoboko. Akungeni nokudla, andinazi noba yibhabhalazi noba